makumbukira kalekale chatikakhala tonse tikakhala pansi kuzungulira wireless kuizungulira wireless nkumamvera sewero la John Chilembwe. Those were old good days imene timasangalala kopya. And guys, thank you so much. I think ndikutengeranso ndi mbuyo nthawi imeneja titakhala pansi nkumamvera sewero la John Chilembwe. Ndiye poti leronso ndi tsiku lake tiyeninso timvere sewero la John Chilembwe. Guys, thank you so much Malawian cameras. Pali zinthu zambiri zokhudza m'busa John Chilembwe zomwe ndi amalawi ochepa omwe amadziwa. Akundisaka. Akundisakani? Patseni madzi. Umafuela chonchi bambu? Inde. Nanga ine ndine yani? Ine mai wanga adali nyangu. Nyangu? Dzina la bwino. Koma nanga inu ndine yani? Ine dzina langa ndi John Chilembwe. Kwati mukuthalanso? Ine ndikutsatirani bambo. Ai, usanditsatire msungwana. Ai, ine ndikutsatirani kwisananu. Zodiac Broadcasting Station tsopano ikupatsirani sewero la Dafiranji. Mseweroli timva mazunzo omwe amalawi adakumana nawo pa nkhondo yolimbana ndi Atsamunda. Ndabwera mai. Umaliranji mwana wanga? Kodi mai? Ina atate wanga ndani? Atate wako? Anzanga kuti ndine myawo. Ati sindine mmodzi wa iwo. Ndiwe mwana wanga. Siku lino dzakulanso nawe. Anzako onse adzakulanso. Nonse mudzakhala ofanana. Anthu onse ndi ofanana. Palibe kusiyana ayi. Muyawo, Mchewa, Mlomwe, Mang'anja, Angoni,
wonse ndi anthu amodzimodzi kupatula azungu okha mayi sichoncho kupatula azungu chifukwa ndi amtundu wina tsopano osankhe kutali tidya simaposa chedwa mwana wanga John. kodi atate anga ndani mayi? Nayiwala pachona ndifunsafunso eti iwe ndiwe mwana wanzeru. anzanga amati anali myawo. Inde atate ako anali akaundama koma ata adamwalira ndipo anali ochokera kumpoto anandipulumutsa ine mukapolo ndikundikwatira ndipo anali munthu wabwino mtima. kodi kusiyana kwa anthu achiyawo ndi amang'anja nkotani mayi? Palibe kusiyana mwana wanga, wonse ndi chimodzimodzi, zakudya zawonso zimodzimodzi. Kodi ne dzina langa sindine Nyangu la agogo langa, iwo anali mwana ochokera kwa mafumu akulu apo muno Motapa, koma taona lero suyu ine ndikusinja ndekha. Anthu onse ndi olingana mwana wanga, amadya zimodzimodzi ndiponso kubadwanso chimodzimodzi ndiponso amafa. kodi nakagwa anthu amadziwa bwanji kulemba ndi kuwerenga? Amaphunzira ato. Amawaphunzitsa ndani? Aphunzitsi ngakhalenso anzawo okulirapo amene akudziwa kulemba ndi kuwerenga. Ine ndimafuna nitadziwa kulemba ndi kuwerenga. Ndimasirira anzanga akamayimba nyimbo za Mulungu mchalichi akamawerenganso buku lopatulika. Monga ili ndili naloli eti? Usavutike John. Ine ndiyambapo kukuphunzitsa ndipo utayamba kupita kutchalichi kuja nawenso udzadziwatu kulemba ndi kuwerenga posachedwa. Tayamba nitu ndiphunzitsa akagwa. Chabwino ndilemba panchenga apa. Uone bwinobwino. Ukuona John? Ndikatere ndiye kuti ndalemba A. Ndikatere ndi A. Uyu ndalemba apa yu ndi E. Pano apa uyu ndi O. Ndikatere ndi U. Waona? Basi. A. E. E. O. Ndi U. Yetu. Yese basi. A. E. E. O. U. Koma John ndi wanzeru wakhoza kwambiri. Tsopano dikira ndifute zonsezi. Futa anaka. Tione ngati ungakumbukire kulemba zilembo zitatu zokha. Ulembe A, E ndi E. Tione ngati ungati. Chabwino. A. E. E. O. U. Ndi momwemo wakhoza John komano walephera pang'ono kulemba bwino yekhayo ndiye wakuvuta. Wampotoza amayenera kuyang'ana kumanja osati kumanzere. Komabe wakumbukira zilembo zonse zisanu. Ine kodi sinati ungolemba zitatu zokha? Izi zikuonetsa kuti iwe John ndi wanzerudi. Nanga bwanji osayamba kupita kutchalichi kuja kuti akakulembe sukulu? Ndiyambadi. Kodi sabata yamawayi basi ndipita. Ndiuza mayi wanga kuti tilowe chikhristu. Izo nzabwinodi. Chifukwa taona John ukaphunziratu kuwerenga buku lopatulika monga ili ndinakusonyeza poyamba paja. Kodi buku limeneli analipatula ndani? Sikuti wina analipatulayi. Koma kuti ndi buku loyera ndi Baibulo limeneli. Buku la mawu a Mulungu. Basi ndithu ine sabata yamawa sindilephera kupita kutchalichi. Zikomo akagwa. Basi tiye tizipita. Tizipita kwada.
abusa tikhale mpando wakutsogolera amwali. Tiyime tonse tuyimbe nyimbo number 7. Tonse tiyenera kuopa Mulungu ndi kumtamanda, chifukwa ndiye mwini zinthu zonse. Mulungu ndiye mwini anthu wonse. Tonsefe ndipehana a Mulungu mmodzi yekha, Atate, Mwana ndi Mzimu woyera. Tipemphera m'dzina la Yesu Kristu Ambuye wathu. Amen. Asiko mukambiri ulalito jonali wabwino kwambiri apo. Siko mukambiri apo. Asiko mwasuruma. Abusa atu batu. Mai, ine ndili ndi maganizo ena tsopano wokhudza mbusa busi. Ndifuna ndizikagwira ntchito kwa mbusayo. Ngati ufuna pita, ine sindingakuletse, chifukwa ndiudziwa kuti utakhala pafupi ndi mbusayo ungathe kukhala Mkhristu wolimbika. Amayi, maganizo aja ofuna kukamba ntchito kwa mbusa busi, tsopano ndatsimikiza. Ngakhale kuti papita zaka ziwiri tsopano chimdziwiri. Kodi ukunena zoona John, akandika chiwiri tsopano kundiuza zotere. Inde mayi. Konenga bwanji wakhala zaka zonse ziwiri zosachitapo kanthu. Inetu ndimangoti basi tsopano udayiwala nkhaniyi. Zoona mayi. Koma ndimadikira kuti ndifike pa msinkhu wabwino, ndipo tsopano ndalemba kale kalata yompempha mbusa busi za ntchitoyi. Kwenikweni ndifuna kukagwira ntchito yophika ku nyumba kwake. Tandiwerengera kalatayi John kuti ndidziwe zimene walemba. Oh, chabwino mayi. Kalatayi ndayilemba m'Chingerezi, koma nditanthauzira m'chilankhulidwe cha Chinyanja kuti mumve bwinobwino. Kwa mbusa busi, pepani abusa, thandizeni njira ya Mulungu ine munthu wosauka. Kuyambira nthawi ija mudalalikira mchali chimuja, chaka chija mawu anu adandilowa mu mtima kwambiri. Ndipo ndikufuna ndidzakhale nanu pafupi, chifukwa zotero zidzandithandiza kuti ndidzakhale Mkhristu wamphamvu. Nditaganiza kwambiri, ndaona kuti njira yabwino ndiyoti ndidzakhale nanu limodzi ndi kugwira ntchito m'nyumba mwanu.
choncho ndikufuna kuti ndizidzagwira ntchito yophika ku nyumba kwanu bambo. Ndikhulupirira kuti mundichitira chifundo ndi kundilola kudzayamba ntchito ku nyumba yanu. Zikomo m'busa wanga. Mulungu akuthandizeni. Ine John Chilembwe. Oh, chabwino mwana wanga. Juma. Bwana. Pitani kuitana mwana uja wa mai na nyangu John Chilembwe. Muoze kuti mbusa both alikukufuna. Chabwino ndikupita bwana. Ndabwera John uja bwana. Chabwino. Iwe ndi John Chilembwe. Inde bwana. Ndinamva kuti bambo wako jina lake lenileni linali Kaundama. Koma bambo wacho wa iyeyo gogo wa iwe John ndiye anali Chilembwe. Inde bwana. Usayanka moopa chomwechi John. Cholinga changa ndifuna kukuthandiza. Zikomo bwana busi. Ndachita chidwi nayo kalata wako John. Ndiponso ngakhale waphunzira uko ku church pamodzi ndi anzako nthawi yochepa waonetsa nzeru ndithu polemba kalata kwa ine mu English wabwino kwambiri. Kodi ntchito weniweni hamene ufuna ndi wotani pa kalata wako walemba kuti cookboy, kodi ungathe kuphika iwe? Mutandipatsa mwayi ndidzayesa. Ndiponso ndikuona kuti ngakhale mwakhala nafe m'dziko lathu lino zaka zingapo inu m'busa busi, chiyankhulo chathuchi mukulakwitsa mwambiri polankhula. Choncho mutandilemba ntchito m'nyumba mwanumu bwana, ndidzakuphunzitsani kuti muzilankhula bwino chilankhulo chathuchi. Koma waona iwe John, ndiwo woyamba kulimba mtima kuchita point out mistakes zomwe ife timapanga. Ndi kukhulupirira udzandithandizadi. Inenso ndidzakuthandiza kudziwa kulankhula bwino English. Sichonjo. Inde bwana. Chabwino, tsopano ndidzakulemba ntchito wophika. Komatu pali ntchito wambiri. Busa ndikulephera kupeza mowoti ndikuthokozereni. Ndidzagwira ntchitoyi ndi mtima wanga wonse. Zikomo ndithu mbusa busi. Ndinokoma mtima. John, pa zaka zonse wakhala nafe pa ntchito yako mnyumba yathu yino, tawona kuti waonetsa chidwi pa ntchito yofalitsa uthenga wa Mulungu. Muchalichi umatha kutsogolera nyimbo bwinobwino. Choncho ndifuna tsopano poti wakula kukupatsa responsibility pa ntchito ya Mulungu kuti iwenso utsogolere anthu ako. Zikomo mbusa busi ndidzayesesa. Ichi ndi chimene chinali cholinga changa kuti ndiphunzitse mmodzi wa inu eni dziko yemwe adzatenga responsibility kwa ine ndi kuphunzitsanso anzace ndi kupitiliza ntchito ya Mulungu mdziko lanu lino lokongolali. Ichi ndi chifukwa chache ndinayambitsa famu wa mission kutinso anthu aphunzire kulima okha ndi kukhala self-supporting popeza ndalama kufumira mzolima zawo. Chabwino bwana, nanga pakuluakulu ena mpingo kwatheka bwanji kuti musankhepo ineyo bwana? Pofuna kusankha mtsogoleri timayangana uyo ali ndi nzeru za utsogoleri. Ndipo iwe John ndakuona kuti ungathe kutsogolera anthu ako. Ndiponso ndiri kukukonzera zazikulu pa maphunziro ako kuti udzakhale equipped kutenga utsogoleri umenewo. Zikomo mbusa busi. Kodi nanga pamene mvula yagunda chonchi bwana, mwakonza zotani zoti tidzale chaka chino? Poti pa zaka zisanu zapitazo tinalimbikira chimanga. Yelo ndi funso labwino John. Ndipo chaka chino responsibility pa ntchito imeneyi idzakhala kwambiri ndi iwe John. Organize tichite chani John? Zikomo pondipatsa udindo bwana busi.
ndiyesa chaka chino ndi bwino kuti time thonjera mbiri fodianso tionjezere ndi chimanga chomwe ndipo pafunikanso kuti mbali ija yogonerayi pomwe sidalime zaka zitatu kuja tilimeko chaka chino bwana. Inde ndizobona zimenezo John, tichite choncho, tichite chomwecho. Siccome nonse amene mwasukana pano lero, hine ndabwera pano lero ndi John Chilembwe, yemwe akundithandiza ntchitoyi. Monga mumanena inu wanthu amdziko lino la Nyasaland, kuti kukhala awiri simantha. Choncho ulaliki wathu lero uchokera kwa John Chilembwe. Tipemphere. Mulungu Atate wamphamvu zonse, inu amene musunga ife tonse, tipatseni tonsefe kuti tigwire ntchito zanu ndi khama, kuti dzina lanu litamandike ndi anthu onse m'dziko lathu lino, kuyambira kuno kunyanja yokongolayi mpaka kumalire aku Zambwe, ndiponso kuyambira kumpoto komwe kudayambira nyanjayi mpaka komwe kuthera mtsinje waukulu wa Shire. Zonsezi tipempha m'dzina la Yesu Khristu Ambuye wathu. Amen. Tsopano tiwerenga mawu a Mulungu pa Yohane 3 ndime 16 Mulungu adakonda dziko lapansi kotero kuti adapatsa mwana wake wobadwa yekha, kuti yense wakukhulupirira iye asatayike, koma akhale nawo moyo wosatha. Ambuye adalitse kuwerenga kwa mawu ake. Amen. Tonse timbe nyimbo 20 ndime yoyamba yokha. Abale ndi alongo, vanthu ena
ayamba kale kudana ndi zochita za m'busa busi potiphunzitsa ife osati mawu a mulungu okha ayi, koma kutiphunzitsanso kulima minda yayikulu mogwirizana, kuti ndalama zochokera mzolimazo zithandize ntchito yathu yofalitsa uthenga wa mulungu m'dziko lathu lino. Iwo akonda zatsankho pamene m'busa busi akukhala nafe ngati mmodzi wa ife. Koma ife tisatsate za udani wawo, koma tiwakhululukire, chifukwa monga muja adanenera Yesu pakufa pa mtanda paja kuti Ambuye mwakhululukire chifukwa sadziwa chimene achita. Ifenso otsatira ake a Yesu Khristu tipereke chitsanzo chabwino pokhala woyambirira kusonyeza chifundo ndi kukhululuka. Tsopano ndili ndi mawu omwe ndidziwa kuti akhala omvetsa chisoni kwa inu nonse. M'busa busi mudzalekana naye posachedwa. Iye adzapita ku England mpaka kwawo kwa America. Koma ngakhale zili tero pali china chokondweretsa, chimenechi chakuti ineyo mwana wanu wa m'mudzi muno kuno ku Magomero ku Chiladzulo ndipita naye. Yayi musade nkhawa. Ndikudziwa muli ndi chisoni kuti ine ndikuchoka, koma chokondweretsa kwambiri nchakuti kumeneko m'busa busi akufuna kuti ine ndikaphunzire zonse zomwe iyeyu adaphunzira, kuti ndikadzabwerako ndidzathe kupitiriza ntchito yakeyi mosavuta. Inde ndikudziwa kuti pamene vanthu akulekana pamakhala chisoni, koma kumbukani abale ndi alongo zomwe adanena Yesu kwa ophunzira ake aja asanakwere kumwamba. Adati, ine ndikupita kwa Atate anga, koma ndikusiyirani mtendere wanga. Kumbukirani kuti ngakhale tisiyane mthupi, koma mu mzimu tidzakhalabe limodzi nthawi zonse. Chisomo cha Ambuye wathu Yesu Khristu ndi chikondi cha Mulungu Atate ndi chiyanjano cha Mzimu Woyera zikhale ndi ife tonse. Amen. Achimwene, monga mwatsimikizadi kuti mukupita ndi bwana busi kwawo. Mayi. Mwana wanga. Mayi, musadandaule. Ndizofunika kwambiri zomwe ndikuchitirazo. Mwana wanga. Kodi achimwene nanga mwina mukafako kumeneko kudziko la chilendo ngati kumeneko leni wake, ndipo nsati muyenda pa nyanja yayikulu miyezi ingapo musanafike kumeneko. Mwina chombo chapa nyanjapo chingalephere kufika kumeneko. Matsitungopsa ari mwana wanga. Izo nzosadetsa nkhawa mayi. Mulungu ndi amene atisunga ife anthu, ndipo ndi amene amadziwa zonse. Ngati iye Mulungu adalemba kuti tikafera pa madzi, kati tikafika zonse zidzachitika mwakufuna kwake. Chofunika nchakuti inu mayi mundipempherere basi, zonse tizisiye m'manja mwa Mulungu. Mwamva pamenepo mayi? Kodi chabwino mwana wanga, koma sakuti kumeneko kulibe nsima ndiye mukadye chiyani mwana wanga. Yayi mayi, kumbukani mawu a Yesu adati, msamati kodi tivalanji, kodi tidyanji, timwanji. Taonani mbalame zamlengalenga sizifesa mbewu ndipo sizikolola, zilibe nkhokwe, koma Tate wakumwamba yekha ndi amene amazidyetsa. Oh, chabwino.
pitani bwino mwana wanga, kafikeni bwino, tendere wa ambuye ukhale nanu mpakana mukafike kumene mukupitako. zikomo kwambiri mayi, pitani bwino. Mai, kwabwera kalata koma kuti achokera kutali kwambiri. Kapena ndi mwana wanga uja ati ameneyo. Ndiye kaya ndiwerengera ndani kalatayo. Juma. Mai. Pito kamuyitane sungwana uja Aida. Chabwino mai ndikwamuyitana. Mwana wana ngondo. Ndabwera naye Aida uja mai. Ndandira kalatayi. Ikungangati achokera kwa mwana wanga uja adapita ndi busa. Manja watu ngati John ndithu kalimbedweka. Chabwino mai ndikuwerengerani. Lynchburg College, 1627 Washington Avenue, Virginia, United States of America. Mai wokondeka. Poyamba nditi moni. Ngati muli moyo, ine ndisekera kwambiri. Za inenso kuno ndili bwino. Zoonadi mai. Monga mudziwa, papita nthawi yayitali musanalandire kalata iliyonse yochokera kwa ine. Pano ndingofuna kukudziwitsani kuti ichi sichifukwa chakuti ndakuyiwalani, koma kamba kakuchuluka kwa zochitachita zimene tili nazo kuno. Ndi dziko la anthu ambiri kuposa kwathuko. Zoonadi, anthu ambiri a mdziko lino ndi azungu, komanso anthu akuda alipo. Iwowa kuno amadziwika ndi dzina loti manegro, koma moyo wawo ndi wachizungunso. Ambirinso mwa iwo ali ndi galimoto, amakhala mnyumba za njerwa. Zovala zawo ndi zachizungu. Amadziwa kulemba, kuwerenga, kuimba, kumanga nyumba, ndi kuchita zinthu zina zambiri zolira nzeru yayikulu. Ndipo zoonadi, koma palinso ena ambiri pakati pawo osauka. Mumapezeka azungu ambiri amene safuna kukhala pamodzi ndi anthu akuda. Azungu otere munthu wakuda samuyesa kanthu. Ine kawiri sinditha kumvetsa kuti pali azungu otere osafuna kukhala ndi chikondi kwa ife anthu akuda. Ndiwokuza amaphunziro wanga. Zonse zikuyenda bwino ndithu. Ndikumbukira kale lija ndili mwana, palibe kusiyana pakati pa muyawo ndifotokozera zakuti anthu onse tonse pakati pa mchewo ndi mboni kwathuko ndife ofanana. Kuno masiku ano pa maphunziro athu amatiphunzitsa nkhani yomweyo, komatu iwo sangoyimira pomwepa. Amapitirira ndi kunena kuti ati tonse naponso pakati pa azungu ndi anthu akudaso palibe kusiyana konse. Tidzamwalira ndi kulowa m'manda. Ayi, koma monga ndafotokoza kale, ndilekerepo mwepo. Sindiye kuti azungu onse amdziko lino ndi oyipa. Koma tisanasiyane ena abwino ndithu. Ndibwereza kunenanso kuti
ndili ndi chimwemwe chachikulu kuona kuti lero ndakhala ndi mwayi wotere wokulemberani kalata ino. Kodaida alipobe. Kodaida alipobe. Ndiye satsopano ndi msungwana wamkulu. Ndiye satsopano ndi msungwana wamkulu. Ngati adapitiriza besukulu. Ngati adapitiriza besukulu potada ali msungwana yekhayo pamudzi pathupo olimbikira besukulu. Pamene anzake ena amangothamangira zokwatiwa. Mumuuze kuti akulembereni kalata yanu yondiyankhayo. Akulembereni kalata yanu yondiyankhayo. Ndine mwana wanu wokukondani nthawi zonse. John Chilembwe. Kaine ndiye John wandichuliranji nkalata yakeyi. Ndiye kuti monga mmene okulembera kalata akukhulupirira kuti ndiwe wekha msungwana opitiriza maphunziro. Nyadira ataida. Simulandire abale ndi alongo mwa Ambuye, ndakondwa kwambiri kubweranso kuno kumudzi. Tsono onani pano tilibe charity. Tikupempherera panja. Kanyumba komwe adasiya busi kaja ndiye akakagwa. Koma titalimbikira ndiponso mwa chifundo cha Ambuye tidzimangira tokha charity. Watu ndetu aenda bwera. Koma Mulungu ndi wachifundo odi ndithu. Si uyu tamanga chalichi de. Taona nidi zamangadi chalichi lathu. Koma zodabwitsa ngati kutulo ndithu. Tsopano tizipemphera nyumba yabwino kwambiri. Zona. Mwabwera abusa. Bwanji osakapuma kodi. Kodi kupuma kuja sikulinga uli bwino. Zona didi. Kodi ndiponso simwaye kuti tamaliza kumanga chalichi mvula isanagwe. Lokongoladi ndi. Lokondwesa. Monga mmene mukuonera kumwambaku sipangotsala pang'ono kuti mvula igwe na kwambiri. Kwambiri. Kuti kunakaona mmene John Gray kufa akuyendetsera ntchito kumundako uko. Koma akuchita zamphamvu. Inde. Modi pamene mvula izigwa. Hayi titatha kulima. Koma zimene kunenaza abusa kuti muzipumako. Onani mukuti mukachoka pano ulendo upita kumunda. Kuchoka uko muli pa ntchito ino tili pano. Sipo nanga pali mpumulo ngati. Kodi ndiye kuti mwamaliza zonse? Tamaliza abusa. Chabwino tione. Tiambe kuona kunja. Bwanja hapa abusa. Pali bwino kwambiri. Kona hii bwanja hapa khabwa. Hayi pali bwino kwambiri. Hayi. Atisowe nkati.
ntchito yabwino kwambiri. ndiyo ntchito imene tachita timene pamasiku ochepa okha ntchito yabwino kwambiri ndipo nyumba mwamanga bwino kwambiri. zikomo kwambiri abusa. Tsopano poti lero ndiloweruka ndiponso ntchito yathu tamaliza tiweruke tsopano. Chabwino abusa. Ndiye muza Khristu athu onse kuti mawa la Mulungu tili ndi msonkhano waukulu wotsekulira chali chimene. Ndiyo auza abusa. Afrika ngarapo. Alipo. Abusa alipo. Mvula nthawi ya mvula. Ndipo timanguvungwa. Sulembe kari imani ndemani ndembe yanyamulani Abale ndi alongo mwa Khristu, ndakondwa kwambiri chifukwa cha ntchito imene mwagwira. Kugwirizana kwanu kwatulutsa ntchito imeneyi. Mtima woterewu wogwirizanawu ndiwo ufunika, chifukwa tikatero tidzachita zazikulu. Mmene tateremu sikuti tasira pomwe payi. Tili ndi ganizo lofuna kumanga chali chilenileni la njerwa mtsogolo muno. Tipemphere. Mulungu Atate wamphamvu zonse, tikupemphani mutipatse kuwala kwanu. Musalole kuti ife ana anu tikhale mu mdima, mmene Satana mzimu woyipa ngatinyenge ndi kutisocheretsa. Ndi mtima umodzi tikupemphani kuti mukhalitse kumvera ndi kugwirizana kwathu. Mulimbitse mitima yathu tisachite mantha pofuna kugwira ntchito yanu kuyambira lero mpaka tsiku lomwe mudzatiyitane. Sitipempha zambiri, koma zonse tipempha m'dzina la Yesu Khristu Ambuye wathu. Amen. Amen. Tsopano tipempha Ambuye kuti adalitse nyumba yake ino kuti ikhale yoyera. Akudalitseni nonse Mulungu Atate, Mwana ndi Mzimu Woyera. Amen. Tsopano tituluke tonse, koma monga gawo la chikondwerero chathu chakutsekulira nyumba yathu yoyerayi, pali magule a makolo athu omwe akonza azibambo ndi azimayi panjapa. Tikatha tidya chakudya tonse pamodzi. Koma abusa, hizi janga kale bosi msanka zimtana nazo. Nikumati ndikujibu. Mutani.
azungu kapenanso anthu ena a mtundu wina uliwonse pofuna kusonyeza kukondwa kapena kusangalala amavina magulu ake amakhala omwe iwowo amawadziwa ndiponso zathuzi palibe choyipa chifukwa amuna amavina pawoka akazinso pawoka nanga azungu tafotokozana abusa zachisoni amachita kugwirana pafupi wapatiso munthu ndi mkazi wake ayi koma mamuna aliyense ndi mkazi wina aliyense kaya ndi wokwatiwa kaya ngosakwatiwa kaya wotani kuti magule wathu abwino inetu sindikusutsana ndi ganizo limene izo ndizo zifunika kuti ana athu ndi adzukulu athu asadzakaye miyambo yathu abusa tokuna mimene akuvina mkhati kusangalala kukondwa kwambiri akuvina kwambiri alizoipa pamenepo kukondwa pamenepo ule watu wabwino kufungwa mkazi wa mwini wake ni mamuna wa mwini wake nanga kuno simaona azimaya kupina paoka azibamba kupina paoka choipa ntiani magule ya makolo watu Andak Jamali, abusa Duncan Jirima, Wilson Kasitu, Kachaliki, Yu Mataka, Chabuno Isen Pafupi, Yandikirani. Tsono pamene mvula yagwa chonchi pitani ndi anthu kumunda kuja kuti akambe kudzala. Malo oyambirira aja akadzalepo chimanga. Pena paja fodya, pena tonje, pena nyemba, pena akaukepo mitengo ija ili pa nazareja ya kofi ya mpira ndipo ekala ina ija mukaukepo tsabola uja sono nonse mugawane maudindo oyang'anira ntchito imeneyi aliyense pembewu yake zamveka tamunga mwenera komatu mmera undiye ndi wosangala sandra ake wanena zoona gire kufa nanga simaona nokha phindu lakugwirizana kwambiri abusa taona idapeza ndalama zomangira tchalitchi la njerwa kwambiri mukumbuka nachilo za tchalitchi la njerwa lija pamene pasopati tapeza ndalama zomangitsira tchalitchi la njerwa lija zona da abusa zona zikomo mona abusa zikomo nangali bwanji ayi ife tili bwino kaya topewe iwo anzathu ayi ifenso tili bwino kodi paja ino ndinu yani ineyo mufunira njudziwa dzina langa chakudza sichimba ng'oma kudziwa natu nkwabwino
ndi muchitoti chakuti sichomba ng'ombe etu ndinu yani hayi ine ndine Aida Kimu. Aida Aida bwanji kodi ndatani tekuti kapena ndikulota iti mwanga inu ndinu Aida iti inetu monga komwe mayi ankadzalembetsa makalata kwa ine ndili ku America kuja ndi kapena kwa inu yoyo ndipo sikuti ankabwera kwathu yayi koma kuti ine sindinkachoka ati ukhomo kwa mayi anu aja ndipo pamene adamwalira inu mutangotsala pang'ono kubwerako ku ulendo wanu uja inetu ndidawalira malemu mayi aja ngati ondibereka. inde inenso ndamva chisoni chachikulu chifukwa sindayembekezere kuti mayi sindzawapeza koma tsopano chisoni changa chachepa pona inu Aida. mwinjira yotani ka ya ndekuti ineyo mwa inu ndikuona kuti mudzakhala mayi wanga watsopano. sindikumvetsa ndikuti ineyo ndakukondani ndifuna timange banja basi banja kodi amalume anu ndani ndani amalume anu amuyeriwa chabwino amalume anga ine afika kwa amuyeriwa posachedwa apa zikomo right bwanji kodi inu kodi ngati ife zabanja zili nazo pafupi ngati zili kutali yaya osadandaula kodi kukula achilokuza kuti wakula kuchilokulizira ng'ombe kayatu iyayi basi ndiye chabwino zikomo abwera amalume wanga zikomo kwambiri koma tu osayiwala mawuwo ayi nditosayiwaliradi mukaganizire bwino zikomo. Odi zikomo. Bambo agwadira pantengo po cha pantunzipo zikomo mai moni tu bambo zikomo mai nangali bwanji mbele hayi ife kamoyo ndithu khaya iyo hayi ife tikuyesa kupuma nanga nkobwino nkobwino ndithu monga amalume ake Aida alipo koma iwowo atalikira pang'ono komabe tikhoza kumutuma mwana akawaitana nombe kuti taone ndithu hayi akondwa taope tutsono hayi atiope ndithu koma tu asatiopenso yayi waife ihayi siwolemera koopsa mudzi watu paja ndithu tili ndi katambala kwathu paja katambala ndithu kadiso katambala kamene nakambusa kucha bwana mbusa ogo kalagasorisero ete ndithu khani ndimeneyi ndiye ndithu adandipeza nkumafotokoza kuti ati waonapo tu kamsoti pakhowa pano pano iye ndachita ngati unyozera koma ndaona kuti yayi patangopita masiku atatu wadzambatukanso ndiyetati wananso yakulu nkuvika ndiyapo hayi tati ndiuyambetu ndiumene afika uno iyayi ndithu mbewe nkhani yabwino ndithu inu pokulonjerani mwati yayi nasenza katundu ni nkhani kwathuku ili ndithu nkatambala ndiye mbusa uja iyeyo akuti adona kamsoti kuno kwanu nawo amenewo tunakuona kamsoti kuno kwanu malinga mwambo kuti zinthu ziyende monga njira yake kuntuma ine kuti takanonerani vanthu ena uko amene akhoza kukhala ngati enake kamsoti kaji maunda amenewo
iyayi nipofika nkutifotokozera nkhani yonseyi makhangani mwatitulira mtolo zedi ayi ine pano ndithu ndine mnake mdzuno zikomo kwambiri nkhani iliyonse yoti ifike pano ifike kwa ine zovuta zina zonse kuti nthu zioneke mudzi muno sizilephera kufika kwa ine koma zakamsori kameneka akhangati pano palibe msoti mwatero pamenepo pokhanadabwa ndithu msatero bambo msoti wosinudziwa pano palibe ndithu kayana ichitukuuzani kodi kuti wokuti fukwa ya ndithu mauwa anafitsana nena ndithu kuti kumeneko kuli msungwana mtsikana Aida pano mulibe Aida pano msati mtero kalanga ine amene mwene nayo kwina kuti moyo una uganiza nthu kuti mwina ditu nkukhala kapena popeza ndi yakho zumwene lambusa uja pamdzi panga pano namene Aidayo wina aliyense sangamwenera ndemati mtakamba nidzo ndaniso panoti nkukhumba mbusa Aida ndithu ndemonga maneneramu ayi nkhani imeneyi ine namva ndithu koma kodi ine angonena kuti zakhala ngati yayi nakasiduka yeyo Aidayo wafika alipo mpano wadzakale adadzadzana ilo alipo mpano tsono popeza kuti zimkhudza ine singangoti ni mbusa wanena zoona yayi posungati wadza ndi mbusa ayi popeza inu wakutumani ni mbusa ine mfunsa Aidayo tsono nimuyitane kuti timvereri mkatilo zitaliza kwambiri Aida kodi Aida aliko uko we bambo tabwerani kuno tafikani kuno kufupi kuno tabwerani ayipo mpano malume ayi atafika kufupi ndithu chifukwa alendo amene abwerawa na anthu akulu ndithu mwina zakuti alisangamve mfuna izo mukambe inu timvere limodzi tafikani kufupi ndithu ine malume wanune osachita nene manyazi pali nkhani yayikulu pamdzi pano takhani pafupipa ayipo mpano malume ayi nkhani yake ndithu sikuti njapatali koma yapatali muti masule ndinu alendo ali apawa ndithu adza ni nkhani ndipo nkhani imeneyo muti masule ndinu kodi mungatiuze kanthu kena kapena kanthu nthwako mdziwa za mbusa uja kuti John Chilembwe mkwawo wa iwo alendowa palibe chomwe ndikudziwa malume monga inu simbakambiranepo kanthu kena kalikonse ni John Chilembweyo sabata athayi koma tidakomana akuchokera ku mtsinjeko ndi adandipatsa moni mono ukhawo basi koma adakondozindikira kuti ndine amene ndinkalembera mayi awo aja makalata adandiuza kuti akufuna tikhale pa banja ayi ndithu madziwa kuti popeza wambiri kuti akambe malume wawo wamachita manyazi tsono malinga mwanena maamenewa aitere basi pitani Aida zimatha malume nyetina bwana yayi ndiyambepo kaenanga anapira ajaliva kodi nkwanyamba ulavira nanga nkhani wa masula mwanayo kutuza kuti iyeyo adakumana naye malinga nkhani mabwerera pali mauyenanso kodi siwavomera nanga tsano ine niitani niyangoti wavomera zinthu zatha ngaine popekhala ndine mnake mbumba nenepo mawu anga kodi tsono popeza mwanayu wanena ndithu inu somwamba wavomera tsopano zakhaliresa anthu akuluakulu
iyeyu naye mbusa ameneyi ife timangumuona nadutsa umo silinamuone pafupi tsono popeza zatere malinga mwambo wathu mbeta iru yatha popeza wathetsa nemi wake uja ndiye chimene tichite pano inezi tayi inu mukapita uko mkakamfotokozera popeza zatha kuno mudzatitulire kuti tizidzakhala naye konkuno ndiye inu mudzatitulire tsono popeza paja ine apa ndati ndikubuyamba apa nangu tino nakonzeka kale ndadziwa kuti kumene zikunka kumeneko uko mkadakanguza anzanga kuti inu kuja mbeta ija idakonzeka kale kale ndinyamuke tikamtule mnyamata uja ayi popeza paja mnapeza anaphiri waja mayi wa mnyumba munowa mpofunika mwalawiredi ye popeza wali kukhondeko ntayitana onaphiri onapi we babu kodoma chitu kali chiranso ukapitolendo atabwera bambo ayi ndithu alendo wafuna utsazikawa malinga nkuti nkhani yawiyo wanadzera tatha takamba tsono sofuna ukhalitsanso ndiye munene ndino ifetu timakoza chakudya kukichiniwo nanga kungochoka ndinja hayi ndithu azavutike poti kunyumbako ndithu tasiyantsokani zina moti kutereku akundidikira anthu koma ati akadadya kumbokono mbera hayi ndithu pepana anaphiri ndithu apite ndi njira yawo mbera ndithudi ambwana asitu ndithu ine ndi umene uno komano tikumana sabata ya malayi kuti timalize nkhaniyi kapena akewo pepa mbali wanga aoneka ngati ndithu afulumira monga tudziwa umphanga uja wakula ayi zinzodzika ndithu ifenso ndife akuluakulu tikatere zinthu asamachedwetsa pamalo akanthu kena kachilendo kaono Joni walowa mgulu lathu la amuna weniweni chaka chino chikadathosa kwatira sikadagwiza nakadamuganizira zina Indezoona abusa tikondera kwambiri perekani akristu nonse munabanobeka kwadesalo perekani abale nonse munabanobeka kwadesalo Inazimayi mukhale mwazungulira tebuloli koma musakhale kutsogolo kuno iya inu yazimayi inu muli kono senderani pafupi kuno tasenderani chabwino tsopano monga mukuona ichi ndayikapachi ndi makina osokera zovala ife azimayi achikuda tikhoza kusoka zovala zathu titadziwa mmene amadulira ndi kusoka kodi ichi chonga mipeni yolumikizana chindi chiyani ichi chimenechi chimenechi ndichodulira nsalu dzina lake ndi scissors iyayi osati irezi koma scissors chabwino tiyeni tifulumire chifukwa pali zambiri zoti tiphunzire tsono
lero tiyamba kuphunzira za kadulidwe ka nsalu. Musanadule nsalu yanu muyeze ndi tepu iyi. Tsono nkulemba patani yake ndikudula chonchi. Mukuona? Tsono tu tikatero nkuyamba nokusoka chonchi. Chonchi apa nkudzatere. Baine. Tena kanku Baine. Wangaine. Yani kati iwe sasa makazi wacha kwenda kanisani. Sasa ugoneka ngati wochoka. Yani kwani taforokoza njiani mkatiwa. Ine mambo ndine watoga. Yani kwene. Amango ndipita kawiri ine. Ndimati ndikarore nguni. Ndidakwera ntchito. Ndangomba kuti moke tena kamfuti kuti arisoni magazi mfuti nene onge mukuoneramo kuti zokola zisezi magazi okaoka ine ndanangondisirizano ine pano lizidoni mayo mwendi wanga ine Kalapa. Odi akuti chanyani popesa ndife akuda. Kapena. Koma chimene ichi ndi chipongwe. Munthu wanga kumulasa ndi mfuti chonchi. Koma apenso ine. Ndikupita komwe kwa apenso ine ndipita komwe. Ai. Iya. Ai, taimani pang'ono bamu. Taimani. Tiyambeta mwibala la munthu uli. Tona ni magazi omene akutulutsira. Senderani apa bambo. Bibi. Abe. Tarenga tonje ni mankhwala achilondaja. Ndikuwera. Ehe. Tsono tasenderani pafupi. Tonje kuti kapena tu muchilesanga. Tona lazima ilanga nukukhala kumene. Munthu angachede monke mu. Yani anzathu tivutika nawo ndithu azungu amene. Ino ndiye kaya nkutani apa mwali kati ngataniso koma abusa pamenepo mchitepo kanthu basi ndithu. Ayi tiona Komatu zimenezi tsiku lina azungu adzaona chomwe chinapeta mkanga mpala. zona mwati azungu angapitirize kumatipondereza chonchi mpaka muyaya. Mulungu yefe tidanchimwira chiyani kuti tichite kukhala ovutika chonchi ndithu. Abusa kodi nchani mkati iwe wavulazidwa ndi Liston. Agre kufa tabwera nimudzaone. Ndikuti tuzaisoni itu munthu osalakwa. Chota kwangu khala chani. Kodi mai nanga pamene vetitizaso kusoka. Iyayi. Mwina ndiyesa ndi bwino kuti tidzapitirize malo. Abusa tichitepo kanthu. Koma Liston yu afuna kutiyamba adala eti. Chabwino. Mulungu ndiyadziwa zonse.
bwana Liston sio lijamati zikao chenso cha chuno wajilembe uja indi tungal koma alipo kupita inu mazulu chifukwa azagwira ngati inu azipita masana chilembwe alipo kupusa wampiri ife alipo kufuna kumanga estate pano chalichi safuna ife azapasa inu nyama wambiri inde bwana nditomva azopitaje ife bwana kumeneko chilembwezero wakalipo chabe chabe bwana inu azunguzero wambiri je ine natuluka kuti ndikayimirire ndangona chimota nthuni taona abusa tonani tinanga moto koma kodi Livingstone ali ncholinga chanji pa ntchito ya Ambuye machalichi anga atatu adawatentha tsopano ili ndi lachinayi ndizoona kuti mdima umadana ndi kuwunika ndimvereni anthu anga pepani ndimvereni ndapota nanu ndimvereni ndikudziwa kuti izi zakuyipirani koma tisabwezere choyipa ngakhale mitima yanu ili mmalere ndimvereni anthu anga ngakhale mitima yanu ili mmalere pepani lezani chonde musakhetsa mwazi wanga basa menene siona sikatentha sikake chabwino abale anga mwazikani ndimvereni ndidziwe chochita ndine mwazikani abale anga ndidziwe chochita ndine Maki mwana we bambo uli kuti mwatani kodi muoneka kuti ndinosasangalala pali chiyani kodi baba tepa mkazi wanga
mu mtima mwanga muli chisoni chachikulu. Bwanji. Kuti muchitolingiza nazo misozi? Ngati mbusa woyang'anira nkhosa za Ambuye ndili ndi chisoni popeza lero ndaphwanya lonjezo langa loti tipeze ufulu wathu mwamtendere mosakhetsa mwazi. Pepa bambo. Koma Ambuye ndi mboni yanga kuti Liston wandiputa dala ponditendera chalichi langa lachisanu. Pepa. Tiona. Pepa. Pepa bambo. Koma tauzani kwa mwanayo ataneko Jamali atabwera kuno msanga. Chabwino ndokamuuza. Odi. Oh, lowani? Ngani kufupi. Zikoma abusa. Mwamba kuitana atu. Inda abusa ndamva kuitana. Ai, ndikulupira mwadzionera nokha chipongwe chimene William Livingstone wachita potentha chalichilija, si choncho? Kwambiri. Komanso ndamva kuti boma lifuna kulimbikitsa kunyengerera anthu kuti alowe usilikali kuti akamenye nawo nkhondo yayikulu ija. Inda abusa. Chifukwa cha zinthu ziwirizi ndaganiza kuti tilembe kalata kuti akayisindikize mpepala la Nyasaland Times kuti azungu amenewa amve maganizo athu. Tsono mawu oti mulembe pakalatayo ndi awa. Mutu wake kalata yochokera kwa mbusa John Chilembwe poyimira maganizo a anthu akuda eni nthaka m'dziko la Nyasaland. Kalatayi ikunka kwa mkonzi wa Nyasaland Times. Ife eni nthaka taona kuti ngofunika kutulutsa maganizo athu pamwe zikutipsinja zodza ndi azungu omwe adadza mdziko muno ngati alendo athu. Koma lero akutiyesa akapolo opanda ntchito. Koma chokhumudwitsa modabwitsa kukhala chakuti ugalu wathuwo waisa anthu akuda umaoneka pamtendere pokha. Koma zinthu zikatina nkhondo ikawavuta azungu monga momwe yavutira panopa, vanthu akuda aja agalu akukhala wofunika. Akuyitanidwa kuti akamenye nkhondo ndi kukhetsa magazi awo limodzi ndi azungu ngati abale. Koma ubale wake wosafunika pamtendere koma pa nkhondo pokha basi. Ife izi sitikugwirizana nazo ayi. Tifuna kudziwa kuti kodi nkhondo imeneyi ikadzatha munthu wakuda adzapatapo phindu nayenso? Adzalidyera dzikoli ndi kudyera ufulu umene akumenyera nkhondowu chimodzimodzi ngati eni nkhondoyi? Kodi vanthu akuda lero akhala vanthu? Dziko nkukhala lathu, ife eni ake nkukhala mdya makoko. Izi si zabwino. Mawu a Mulungu atiphunzitsa za chikondi. Koma chisoni chikundigwira popeza anthu anga sazindikira kwenikweni zimene zikuchitika. Kaya ndi nkhondo ikhalako, Ambuye azindikira zovuta zathu ndipo adzatithandiza. Koma ndifulumize kuti ndichite msonkhano uja ndi anthu anga. Njirima? Abusa. Itanana anthu onse adze ku msonkhano. Chabwino abusa. Ndifulumiza. Tifulumize abusa kuitana abusa. Abusa uyitisa msonkhano. Afuna alangule nafe. Kande. Yitu twase tikhale pansi limve mawu abusa. Tikhale pansi. Tikani pansi litu twase. Abusa afika sono. Kani pansi. Sono vanthu nonse mwasonkhana pano
tikuti zikomo chifukwa chakubwera kwanu. Ndipotu abusa akatha kupemphera msonkhano uyambika. Atitsegulire msonkhano abusa Chilembwe. Tipemphere. Atate wathu wakumwamba, tikuti zikomo chifukwa cha zonse. Koma mudziwa zovuta zathu. Khala nafeni. Amen. Amen. Pepani anthu anga, ine ntchito yanga ndiyo kulondoloza nkhosa za Ambuye. Koma mawu a Mulungu atiphunzitsanso za chikondi. Koma azungu awali munowa ndaona kuti afuna kutipana. Inu mukudziwa kuti nyumba zopembedzeramo zisanu azitentha. Belu lathu adaliwononga, adaliwocha. Ndinayesa kupirira, koma Mzimu wa Ambuye wanditsimikizira kuti ndisalekerera koma ndichitepo kanthu. China ndichi ndikhulupirira mwamva kuti kuli nkhondo. Kodi inu zifukwa zake zimene zambitsa nkhondoyi mukuzidziwa? Chabwino. Nkhondo imeneyi ndi ya azungu. Eni akewo ndiwadziwa zifukwa zake. Koma ife anthu akuda tikufunsidwa mwinanso kuumirizidwa kukamenya nkhondoyi. Tikakhetse mwazi. Koma azungu ndiwo odyerera ufulu. Chifukwa chododometsedwa ndi zifukwa izi, ine ndalemba kalata iyi. Ndifuna kudziwa kuti kodi nkhondo imeneyi ikadzatha, munthu wakuda adzapatapo phindu nayenso. Adzalidyera dzikoli ndi kudyera ufulu umene akumenyera nkhondo chimodzimodzi ngati ani nkhondoyi. Koma inu anthu anga, tisachite zinthu mwachipolowe. Ine ndifuna mtendere ndi bata osavuta aliyense. Bata ndi mtendere. Asikali kungondo asikali kungondo asikali kungondo Amadenga Pudi Peni Kasuri Kambuyo Kungondo Amadenga Pudi Peni Kasuri Kambuyo Kungondo About 10 Kulasikali ovala bwino. Onani lowanu sikali lero mukavale bwino ngati anyamata yawa ngonso mukadye nyama bifi kunene pakukhala ndithu ndi thanzi ngati asilikali aoneka bwino. Ndaonani left right left right left right left right left right left right left right. Kodi sisi menezi tikunena zija? Kodi azungu asafuna kumva zije nditabalembera pakalata zija? Ndiwo mtopola weniweni. Zona buza. Poti lero kuli mavuto, anthu anga ndi akhale patsogolo. Akumane ndi zipolopolo, koma kukakhala mtendere, munthu wakuda sayesedwa kanthu. Angoyesedwa galu. Koma apa tsopano zopiriranso ndiye palibe. Chabwino
nonse pitani ku nyumba zanu. Koma Grey Kufa, Duncan Njirima, Andras Jamali, Wilson Kasitu, ndi Hugh Mataka, mutsalire ena pitani ku nyumba. Musavuta aliyense pitani ku nyumba. Inu abale yanga, zinthu zafika povuta tsopano. Zona abusa. Mkhalidwe wazungu usonyeza kunyozera pempho langa la pakalata ija ndidalembayi. Sindingadziwe mmene muganizira inu, koma ine ndiganiza motere. Poyamba, tipulumutse anthu athu ku zunzo limene azungu akuwapatsa. Zona abusa. Koma popeza azungu akukana kukambirana mwamtendere, palibe njira ina koma nkhondo basi. Kaya inu mutani. Nafeza kuti momwemo abusa. Ndi momwemo palibe chosi. Nkhondo basi. Palibe senti aina abusa. Nkhondo kumenyana basi. Chabwino. Sono limbanitu. Iyi ndi nkhondo. Monga mudziwa nkhondo simasewera ayi. Ndikudziwa. Chimene chilipo tsopano nkuti tilongosole izi kwa anthu nkuwauza zoti achite. Tsopano tu anzanga tikonzekere bwino za nkhondo imeneyi. Zona. Nkhondo ngati ni masere. Tsono tamvani nkofunika kuti tikambirane bwinobwino za mmene tichitire chamuna pa nkhondo imeneyi. Nanunso wanjirima senderani pafupi. ine Mataka maganizo anga pamene pandiyaba kama maziravi Filiston ndiye tiyambire kukonza koma msevale nsotu wanayo aje ninkazo kucha Iyai. Tamperani. Osatero iyai. Kodi inu mukatitipe mkazi ndi ana omwe. Ndiye kuti ndi chilungamo chimenecho. Tikatero tilakwa. Chifukwa tipa anthu osalakwa. Tikatero ndiye kuti tafanana naye mzungu pa nkhanza zake. Koma ino abusa abusa ngati nchikhisi chimene chikukunetsani zimenezo mulakwa. Tuja amatenera kuti monke liseniyo. Ndiye kuti pepani tandimverani. Nkhondo iyi ndi amuna osati vana ndi akazi omwe. Ndiye mukuti tikambane ndi akazi kwani? Iyai. Nkhondo sika yotero. Koma tikasiyako mwana wake sindiye kuti pamenepo wafalisoniyo ayi tamvani zangazi ndikudziwa chimene ndikunena. William Livingstone watha basi. Chofunika nchakuti tigwirizane. Mukumva pamenepo? Mafumu onse wofunika akhale mbali ya ife. Chifukwa mafumuwo akakhala mbali ya ife ndiye kuti anthu onse ali pambuyo pathu. Sanga manditsutsa bwana. Abusa. Chinthu chimene mmati nchofunika chonde chimene choncho. Nchofunika kwambiri chimenechi. Apo ni zoona. Zoona nzofunikadi. Nzofunika. Koma mafumu akewo amjakuliro kawo kati. Ndi mpeni wansengo atu mafumu ambiriwa. Kuma antuni. Zitheka zimenezi. Sinkhulupiro zitheka riya. Duncan Njirima zimenezi zitheka. Chifukwa chofunika chachikulu nchakuti mafumu amenewa tikafotokozere bwinobwino. Zikoza kutheka. Tsopano koma tisanayambe kuita naye ena akutali ife atsogoleri tigabane maudindo. Uganiza bwanji Grey Kufa fotokoza. Ine John Grey Kufa maganizo anga ndi yakuti inuyo abusa ndiye mukhale mkulu wa nkhondo komanda wake. Chabwino ndikuvomera udindo umenewu ine. Koma tsopano ndikuganiza kuti wotsatira wake akhale John Grey Kufa wachiwiri kwa ine. Koma adzakhala ndi gulu lake. Ndipo Duncan Njirima wachitatu komanso nayenso adzatsogolera gulu lake lomwe lidzapite mbali ina ndidzakuwuzani bwino. Andras Jamali abusa. Wilson Kasitu ndilipo abusa. Hugh Mataka ndilipo abusa. Mblaje ndilipo abusa. Inu ndiye mudzakhala othandizira wake.
tsopano titumize mithenga kwa mafumu onse. Kodi kunje uku sakuti nayenso chinyama wakonzeka ameneyu siwofunika kuti alowe mgulu lathu lomweti nanga. Koma kodi mafumu amfupi munowa angativute? Iyayi sangavute iyayi. Ndiponso abusa monga mmene ndikuonera mbali yakunoyi mfumukimu yakuzomba ija ndiyetu ili mbali yathu chifukwa ndiyeso mfumu yayikulu ndiye basi kangolamulira mafumu enawo kuti ayi inu tiyeni tithandizane ndi abusa sadzakananso iyayi. Zoona Grey kufa zimene ukunena ndi za nzeru. Eya chabwino tsopano tibalalike tikapume. Koma kumbukani kuti pa nkhondo chachikulu ndi kumvera malamulo aliwonse omwe akuluakulu ankhondo angapereke. Imene ija ndiye amati army discipline, kusunga mwambo kwa anthu ankhondo. Mwamva pamenepo? Odi zikomo. Kodi ndakachalichi kutoko mukufika kumene uchokera ku ulendo ujata. Mayi Gwadirani apa kuti ndiayitane bambo. zikomo mayi zikomo. Mwamva tukuyitana mfumukimu. Abusa. Yayi nkhani ili pano siyapatali mfumu. Ndikhulupirira mwazindikira nokha kuti azunguwa afuna kudyera masuku pamutu. Ndiye tikuona kuti pamenepa pafunika timenyane nawo basi. Abusa Chilembwe, ine nkhani nkhondo imsango ichula iye. Chifukwa azunguwa ndi anthu ovuta. Mudziwa kuti ali ndi futi, ali ndi zipolopolo. Koma ife wathu ndi uta, ndi mipaliro basi, ndi nkhwango kapena nthawi zina pamsana. Ndiye muganiza kuti zida zenizeni za mphamvu zoti tingalimbane nazo azungu tizitenga kuti ayi musade nkhawa mfumu. Tapanga kale kabungwe komwe kakwanze zonse. Chomwe ndifuna kuti chikhalepo pakati pa inu ndi ife ndicho kugwirizana. Ino ndi mafumu onse ang'ono adera lonse lino kuyambira kuno ku Chiladzulo, kuzomba ndi kukasupe tonse tigwirizane. Nayenso chinyama kunchewu akuonzetsa dera lake. Chabwino Chilembwe ndikupetsa. Tsopano nanga sikufunika kuti inu ndi ine tikomane kuti tikumane nawo kabungwe kanuko. Ndiponso kuti munifotokozere zonse zimene mwakonza. Inde apo ndikumva. Koma pafunika lero mupite mutumize mithenga kwa mafumu onse omwe ali pansi panu kuti auze anthu anu za nkhondoyi. Chabwino abusa. Simagwirizana nazo nanga zimene za mfumu? Tonjo tiona. Chabwino. Ayi zikomo abusa ine nitembenuke tsopano. Yayi zikomo. Mtauze mafumu anga. Akafikeni bwino mfumu. Zikomo. Tagwirizana atu. Zikomo abusa. Abusa kunjaku kwafika alendo. Amfumu akimu akuzomba. Yayi chabwino koma tionane nawo cha ku ofesiko. Koma kaya chinyamayo nayenso watani kunchewu kaya. Koma ndikhulupirira chilipo chimene chamchedwetsa. Yayi chabwino tionane nawo ku ofesiko. Chabwino. Ndiponso Jamali, Njirima, Mataka, Kasitu, Mbulaje ndi Kachalichi wonse ali chakomweko kuchalichi. Chabwino ndikubwera ponse chetu. Abusa. Mukipeza. Ndikupita kumene. Mfumukimu abusa awa mukaona apawa ndiwo atsogolere nkhondo ija timane naye. Tsono makusanda sonkhano pano maoniganizira inemo ndithu tikayambira listu ni weniweniyo kumagomero. Inu kodi nanga zida zake uchita kufunsa nawenso mipaliro isukuiona
zimene zitu ndizo zida zamuna zenizeni pa nkhondo ukakhala ulenje ndiwo timatenga mfutiwo. iyayi andraki jamali wafunsa bwino koma chofunika nchakuti tipeze mfuti koma tsopano nkuzipeza kuti futi zimenezi ndani amene akugogodayo kasitu ngotsegula pang'ono uone kuti ndani ali kuseriku ngosuzumira nkwakudowa asarobe ayi ngati mumamva kuti kunchewu kuli chinyama ndineyo timakudikirani tilowe khale pansi apo mone timone tamva kale kuti ino ndino achinyama ndiye kutere kuise timangodikira ino koma achinyama ife muno ino musanafike timatsutsana kuti kodi chida chabwino pa ulenje nchiti mungatithandize malinga ndumo ionekera nyama yake bambo iyayi maonekedwe alibe kanthu koma kuti itakhala kuti nyama yake ndi yamphamvu chida chabwino nchiti pamenepo nyama ikakhala yamphamvu pafunika ntsulo chida champhamvu basi yamphamvu eti ndadziwa maonekedwe ya nyama yanuyo bambo ndiyoyera ndiyetu chida chake ndi mfuti basi ndiye mfuti zake ine ndikhoza kukatenga kumandala ku Blantyre malinga mule ndibatsamtsogolere ndiponso abusa ine ndithu kumandala kutchulaku ine ndimadziwa bwinobwino wopita kukatchula nyumba imene muli mfutiyo ndidzawatsogolera ndine gere kufa mukumva abusa ndamva pamenepo tsono inu mfumukimu ndikupetsani mkulu wolamulira gulu lanu uyu wakhala payi yumataka ndikondwera abusa ndifuna kutsimikizirani pano poyera kuti ine ndikachita ndithu chamuna ndi gulu la mfumukimu koma tsopano nanga mmaganiza kuti ife tikayambira kuti zimenezi chabwino ine ndiganiza kuti kuzomba ndiko mupita inu agula kwakimu abusa chilembwe ine zomba yonse ili m'manja mwanga zoona ndipo ndikuidziwa bwino ndiye mukuti kumeneko ndiko tikapute ine pamenepa sindilorayi bwanji chimenecho nchibwana abusa sizijenimanena zizamafumu izi onani tsopano mfumukimu wayamba kale kusintha mawanga ngati bili mangwe kodi anunusa mfumu mwangoyambira tulidredere mantha bwanji tisanamalize nkukambirana komwe kuti ndiponso ngakhale mukuopa kuzombako mukatsogolera anthu athu ankhondo ndinu iyayi koma chiyani apa zichepe tandimverani tamverani tichite zonse mwakachetechete tisayambane ife tokha yayi pamene patwa mfumu awo pazoti tikaputa likulu limene lazunguka oyambirira pankhondo iyi mwina adi zimene anena mfumukimu nzoona chifukwa pali mutu pamene pofunika kuutsata kapenadi zikadakhala bwino tikadayamba mwina mung'ono titagonjetsa monsemo nkukaputa bwino likululo koma muli mmasewera anzanga pafunika kudzachitira zonsezi nthawi imodzi zoona ndipo ine ndikugwirizana nawe chinyama kodi taona tikakapha Liston ndikukaswa nyumba yosungira mfuti ija kumandala ndikusiya likululo sasachokera ku likululo nkuzatiphulitsa kodi pofuna kupha chirombo kapena ndiyelekeze monga njoka umasiye mutu dala inde mutuwo ndiye ofunika kukhoma ndiye umadziwa kuti tsopano ukali wonse watha sichoncho kupha njoka koma abusa ndibati ndifunse pang'ono
pooneka kuti tsopano kwada mmene tiuonatu m'maso mwangu tibi tsopano ndiye pali bwino kuti mwina zonsezi timalinze kukonza mala bwanji muganiza bwanji wakafulumeza iya yaita bwino kale chabwino ndikugwirizana nanu itani mukapume je zonse zikonzeke bwino mmawa zikomo mukapume Tipaso nyaleje kuwala kuchipita chake chokona. Tono tipite mwakachita cheti mwamba. Shende tonse. Woneka ngati mkazi wake mulibe. Tamuona uyu ali mpapayo akusambitsa mwana. Alibe chidela Alistoni. Kuti ngati wakhala pampando pamene paja. Wakona anthu babeli. Sangafale chipiwata koma yoyo. Kumasakoneka kuti alikatokola ngati muchaonekera mutu ya. Yayi. Palibe mfumu ya mwana siwakutalika ndikukula kwakata kona. Jamal abusa kaya koma zinthu zikuyenda bwanji kumagomeroko kaya sitidziwa ndithu kapena tuzawavuta anthu acha kaya tsopano yakwana 12 koloko ya usiku inde mwina agwidwa koma taimani ntasuzumira kunjaku ndione tasuzumira Kumandala kuja ndikuno. Inde nyumba imene ndikuitsa bwino. Koma mtima ukawa anthu ndiye kati uone bwino kaya. Muliso ndiye ndili mmene mundi tu. Tsono iwe chinyama ufune ngati pali windo loti tilowerepo. Ino enano muwezere kuzuwa chitseko icho. Koma ndite mwachete. Kodi anyamata asumulira nyumba yonse ya Alistoni. Inde pali bantu komiti adini pakomuliro lonse la nyumba zonse zipano. Ndetu kumbukirani kuti mkazi ndiyo ana sayenera kupotekedwa mwanza. Chabwana ndetu mweze sunatokebe ndiponso kuli mpepo choncho sana timbe yayi kakhala zotiona sana tuoneyi makwenzeka tiendonse Amaratan Alistoni. Tsopano kasitu ndimulaje. Manga ni mkazi wake ndo anawo. Mwadutse banje mwamba. Inde. Chuma. Bwana ndibatse mpeni wakutwa uja. Ndichekere kosi la Alistoni kuti timdule mutu. Tikaonetse ntukwa anthu onse. Bwana umpeni uja bwana tayona na Alistoni jafa siwonekanso kopsa kwache kuja chabwino basi tsopano tiye tonse tikaonetse kwa abusa achilembwe kupambana kwathu mwamva. Kodi mwamuna wanga John chakuvuta nchiyani? palibe iyayi ndiuze chifukwa chiyani sukukondwa? palibe ndimaisa zonse zomwe munakonza zatheka akumagomero apita nawonso akumandala sapita. alipepa mkazi wanga aida sizinali mpang'ono pomwe koma pongo kuyang'ana pokha mkazi wanga uoneka ngati ukukayika za kupambana kwathu ngati Thomas Tidimo uja. Ayi sindikupeneka John, ndikudziwa udzapeza mavuto mwamuna wanga ndithu. Malinga usadzavutike ine ndilibe kanthu. Ndidzavutika koma
ndikungodandaula za iwe John. Azungutu ndi amphamvu. Inda komabe mwina tingabagonjetse chifukwa tu azunguwa ngochepa mdziko muno ife tilipo ambiri. Koma azungutu adzatenga vanthu ochokera ku mayiko amene akulamulira monga mujaya achitira potenga anyamata athu kukamenya nkhondo ku Somaliland. Ndiponso ali ndi ndalama akhoza kugula vanthu kuchokera kwawo komwe kutsidya la nyanja yayikulu. Ndiponso atafuna angathetu kutenga vanthu kuchokera mbali iliyonse ya dziko lapansi pano. Adzafuna dikutero chifukwa sadzakonda zimene ndachitazi. Ndanena kuti ife ndiwo nchimodzimodzi palibe kusiyana. Sangakonde mawu amenewo ayi. Ndipo sadzakhululuka. Ndipotu adzakusaka iwe mwamuna wanga John mpaka atakupeza ndikukugwira ine nkungotsandeka ine sindidzakuonanso John. Ukundiona tsopano. Zonse tikunenazi zikuchitika ndipo sizidzachitika. Koma undilonjeze chinthu chimodzi mkazi wanga. Ungaoneke zotani udzachita zimene ndikuuza popanda kutsutsapo. Koma ngati udzanditawa John. Lonjeza. Koma ukadzandisiya kuti ukasiweke ineso ndega. Lonjeza ayi. Lonjeza kuti udzachita zomwe ndikuuza. Lonjeza. Ndilonjeza kuti ndidzachita zomwe udzandiuza iwe mwamuna wanga John Chilembwe. Kunja kuti ndiye ngati kukubwera chigulu cha vanthu. Apolisi achafika basi John. Jani? Atulukira John abwera kudzakugwira John. Ima ndikaone. Mama ine. Ima ndikaone. Jani? Lubia. Tabwera msanga Lubia. Ndikumva kulankhula kwa anthu tapita pachulu apo tasusumira ndani akubwera ku msanga. Fulumira. Takaona ndani akubwera kumene. Ndiwo anthu aja munatumaja. Anthu ajene video. Achana kwa kamera aja. Amene aja. Yakuita pambana. Tapambana ndi. Tapambana. Inde mosangala sasa. Ndi anthu amene aja. Aida osadandaula ndi aja anapita ku magomero aja. Ndi anthu aja anapita ku magomero aja. Zikomo. Kantima kakhalako vansi. Nyumba yako ndiyo. Ukuona atu Aida? Ndaona baba. Alenga mkazi ndi ana ako mwaja William Livingstone aja. Ndaona Aida? Bamba. Samalira mkazi wa Livingstone ndi ana omwewa. Chabwino. Ya, koma ndifunse. Kodi nonse mwabwera bwino? Mwabwera bwino? Oh, ndili mabwanji. Anditu abusa tonse tabwerako popanda wino opwetekedwa ngakhalenso ukandidwa monga mutonderawo. Mwachita bwino. Bwino titi bwino. Mwachita bwino. Tapambana tithokoze Ambuye. Ndiponso nangabusa zanda mfuti za Listoni zonse mkazi wake ndi wana wake ndi awo mukaona apa awa atabwera nawo tu. Ndiponso zokhazo ayi tatenganso mutu wake wa William Livingstone mutu. Mwachita bwino. Mwachita bwino ndithu tapambana. Tabwino koma tsopano kagoneni poti uno ndi usikube. Tidikira aja apita ku mandala aja chifukwa ngati zayenda bwino afika mawa masana. Mutu wa Listoni tisunga kuti dzauonetse kwa anthu. Aida. We bambo. Tiyeni muyang'anire mkazi wa Listoni ndi ana akewa. Tiyeni pitani uko. Chabwino mwamuna wanga John. Koma kaya tiwadyetse chiyani poti ndi azungu. Ndakaide athu amenewa. Adi zomwe timadi aise. Tiyeni pitani nawo uko msanga. Chabwino bambo. Kapumeni tsopano. Kapumeni. Chifukwa ndi usiku.
anthu 10 ndipo 10 nawo pamodzi ndine kufa mtsogoleri wanu ngudzanso chinyamayo tinyamule zipolopolo mukumva ino ndikutika chete osamadzuwa kwambiri ponyamula katundu basi fulumirani tithawe asaipe takupeza mmati mutati kumanyuwanu yata Kodi tatsalangati mkwatwa ine mfukwa chima chuma oje kasiro basi kufa tata tilipo chicho tangu sasa ndanayo wakabasi kuti kufa chinyama ukamiza munga akusasa pamene cha hayi chifukwa pano tafika pano sipaka pili pajama timthawira paja pasiri pandilande paja ndi bakhala ndi awo ali kuvyoko tu chilo chonse nkumpoto chokungutu yayi ngakhale anzathu aphedwa ndiponso ngakhale awakwira hayi itachitapo benjito chamuna nanga mmeneko chamu sindiye kuti basi tiyenda koyera mpaka kukafika kodi futi izi ndizingati kasitu ndiwerenge 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 mabokosi azipolopolo asanu ndi limodzi kodi chinyama mmene musimuli zipolopolo makumi okoka 10 mbokosi limodzi ndiye kuti tapata mfuti zathu 12 ndi zipolopolo mazana asanu ndi limodzi 600 batali hayi tayesera ndiye sabusa akakondwa mankasunga ti anzathu aja amene ajapita kuwa Liston kuja ngati kumene kuja achita chamuna ndiye kuti abusa chimwemwe chilitsaya nditu kufa ukuona muti watu uja so inde ukunena zoona ndiye kuti tatsala pang'ono kufika tatsala pang'ono komatayendatu ndikatundu wolemera chonchiyo ndiponso ayi ndayenda tsopano inu bayimanipo mpano kuti ine ndikauza abusa kuti tabwerako abusa amene siyawo ambakale kulamulawo ndi mkati kumbuyo kwatuko tinawapita mkati wataporokoza zomveka mwenda bwanji kumanzala abusa zinthu sizinaende bwino kumandala bwanji anzathu ena onse 11 awapha kapena kuwagwira koma tinachita chamuna ndithu abusa mpaka akuthyola nyumba imene mnali futi koma galu ndi amene watigwiritsa tiri omwe tabwerako ndife asanu ndi anayi okha basi koma zipolopolo iyayi ndizi mabokosi asanu ndi limodzi ndithu abusa unena za mfuti iyayi tapezako izi 12 ndithu abusa iyayi ntchito yabwino kwambiri yotamandika imene mwachitayi ngakhale kuti ena amangidwa ena kaya awagwira koma mwachitachi ndi chamuna zoona ngakhale kuti ena moyo wawo watayika koma ndiye usilikali umene ufunika umenewo ndithu
anthu wanga nonse mwasonkhana pano takuyitanani pano kuti mudzadzionere nokha zotsatira zake zakumene tinatumiza anthu kuti akachite chamuna. John Gray kufa anapita ku Mandala kukatenga mfuti ndipo mfutizo atengako zina ndizi onani. Cheke zipolopolo atenga zokwanira pakatili pano onani. Chete koma tusizokhazo tachita zazikulu kuposa apa. Aida msanga tadzani kuno ndi mkazi wa Liston ndi ana ake izinaoni kuno msanga taonani kodi amafika pafupi uyu kale. Mkazi wa Liston ndi ana ake tagwira ndi akapolo wathu amene waonani. Chete komatu sidasire pomwepa iyayi. Chete mukufunza za Liston. Duncan Njirima bwana tiye nyamulani kandodo kaja msanga kaja tofundikira ndi nsalu ija inde bwana kaje kuno msanga bwana nako yembekezani muyendekeze tabana kono kuna kandodo chete ine tsopano ndikuvundukula mwana kuti ndavunditsa nsalu ndodo imeneyi ndikuvundukula onani. Kodi nkhope ya mutu womwe tazika kumtengo ndiye yani? Nkhope ya mutu tazika kumtengo ndiye yani? Kodi ndiye kuti Liston ali moyo nsawo? Kampala. Wangakuzera nyembo atimikiza noka tsopano kuti tampambana Liston. Atimikiza kuti Liston wafa. Kupambana kwathu pakadali pano ndikumeneku. Odi kumwe. Kodi mwatani? Tatanga ni makala pansi hapo. Kodi amatola? Mpumwe. Nanga tasimbani kwatanizo tsopano. Asikali nda polisi Angereza aja abonyesa nzonse abazimu aja. Koze kuti anthuwo alopera je kwasira kuzomba. Ndikoza abale ataona agwira pa nthawi ija sina kaputa Mandala paja. Ayamba kwa zenga mlandu. Ndipo tatayembekezani koma zimenezi pafuneka ndi afotokozere anthu. Yembekezani. Chete abale ndi alongo mavuto sanate
ndaziputa ndipo tilimbe. Jamali, abusa uonetsetse kuti mkazi ndi ana a Livingstone wakawatula bwinobwino ku Blantyre. Ichabwino abusa. Abale wanga, sitingaphelana ndi akazi osalakwa amene amatiputitsa adafa. Kodi tibwezere zochita za Livingstone pakufa wana wosalakwa? Tete, ine sindidzavomera kuti izi zichitike. Jamali, abusa udzaperekeza mkazi wa Livingstone pamodzi ndi ana ake kupita ku Blantyre pasachitike china chilichonse. Wamva ndalamula. Ndamva apa abusa. Izo ndichita popeza manena ndinu. Tiyeni azimayi nonse konzekani. Konzekani, tiyenera kukonzeka. Tisamuka tsopano. Konzekani. Tiyeni. Ya, mudzandimvera. Konzekani, tiyeni. Angereza polisa kubwera ndi futi zawo m'manja. Tengerecha konse. Tenganisirane munga chakutenga. Ndipo tiyeni mutawe. Tiyeni mutawe. Tiyeni. Azimayi tenganiana. Azimayi tenganiana. Titandizeni tawana azimayi. Tenganiana. Tiyeni. Akubamo tukuzeni. Tawana. Chonde. Ntchito yonse imene tinagwira zaka zambirimbiri atiwonongera. Mbewu zonse zomwe tinazala tikhofi ndi tonje atiwonongera. Kodi nchifukwa chiyani azungu amenewa safuna kuti eni yake tizikhala mwaufulu? Tikadakhala nawo bwinobwino akadaleka kutiyamba. Koma mkhalidwe wawo ndi woyipa. Izi ndiye zimene zatiwumiriza kuti tichite za upandu ifenso. Majority wanga onse anateza kupatula ili loka. Koma lokali alilepera. Palibe nyumba yolimba ngati imene dziko lonse lino. Ine limangatala ndi njerwa. Moto sungaliwononge. Koma ndikudziwa kuti adzabweranso ndiwonga. Kudzapwanyiratu chali chilangali. Cholinga chawo nkuwonongera chilichonse chimene nachita. Kodi awa sakadakhala maziko ndi chizindikiro cha mphamvu ya ifeni dziko. Mulungu wanga. Mwandisira njine Mulungu wanga. Asikale nawa kudzapa kukwera apa. Usaniziendeke John. Tikitira limodzi basi John. Ayi sungapita ndine chifukwa ndikudziwa kuti azungu amenewa akufuna ine kwambiri. Ndifuna kuti iwe ufere pamodzi ndi ine. Tenga vana wonse ndipo utawe. Aida tawe. John, ndikhala ndiyani nemusafide John. Aida. Ndikati nawe ndadega ine John. Aida ndakuza kale zoti uchite. Aida usayiwale lonjezo lako.
udalonjeza lonjezo loti usachita zonse zimene ndidzakuuza popanda maminimini. Aida, si choncho? Kumbuka lonjezo lako. Aida, udalonjeza. Chabwino. Pitani John. Mulungu ndiadzodzo. Salabwino mkazi wanga. Chabwino John. Salabwino mkazi wanga. Tidzaonana. Pita bwino John. Ngati Ambuye afuna. Chabwino John. Salabwino mkazi wanga. Jamani, ubona mitiyo? John, ndikuiona. Kodi phiri chakumanzeko simaje? Inde. Ana ndiye utatsala pamwe soko matenda apo ikise. Muri rumawali tikhala ndichaomboka. Mukokanisa kuti asikala abo maja. Aulitsatira bese. Amene aja? Ndiganiza atisiya. Agwamphai. Agwamphai. Bona uli pakati pensepa. Mdambo lonse la phalomberi. Ndi dambo la thujira. Sada jione. Ndiponso tsopano tikhale pansi tipume. Tikafika muzi tikapemphe chakudya. Ndimani. Tilikale basi. Ana vandikutapulumuka bani. Salipezansi. Nakulipezansi ngati? Konanga uganiza zotani John pasa nkhondo imene tinayambayi. Ine maganizo anga jamali iwe ndiwotere. Tikakhale kwaputikiziko kwa Kantale. Chaka chimodzi kapena ziwiri. Ndiye pamenepo singasikulangirezi vatayivana zimene tidachita za? Kwambiri. Ndiponso kwaputikiziko tikese kupeza anthu okwanira omwe tidzaphunzitsa chikhristu ndiponso za nkhondo kudzabwera nawo kuno. Uganiza adzalola? Atayikire njikulola. Iwe wayiwala kuti anthu akadathabe za nkhanza kwaputikiziko kudza kuno kunyasala. Apo ndiye ukunena zoona John. Ndiponso nkhondo imeneyi ife singayisire pomwepo ayi. Tidzabweranso basi. Nthawi imeneyo ndiye tidzachita chamuna chenicheni. Malingaliro anga otsimikiza kuti anthu onse akumvetsa zomwe tifuna kuchita. Basi. Zona John. Sitinawasiya azungu amene ayi. Atiphera anthu athu ndikuti onongera zinthu zathu zambiri. Kwambiri. Inde ndiponso chofunika pa nthawi yomwe tikhale kwaputikiziko ndiye kuti no John, tamvera. Akuti sakabe. Tiye titale. Hey. Tiye. Tiye. Jamani, tiye. Tiye hapa, tiye. Tanga. Tiye hapa. John, tilimbike mwendo. Tiye. Hadi pafupi. Nindi jamani, tiye. Tiye. John, andi hapa mwendo. Jamani.
koke ndikugwira koleka mkulu sewapa Johnny andiasoma pachifua andiasoma pachifua Johnny kala apinda weka kupulumuse ile ndivira pompano koleka mkono wako patona ile ndivira pompano Yai, sufa. Tambera. Alika kuomba futhi. Ndiye satsopano ukuthi kuti tete tsokwata pa usavuka magazi ambili. Ai! Jamani, Johnny! Ai! Pita, ile ndiko basi. Kutawa. Yani? Azungu. Hakundisaka. Akukusakani? Patseni mati. Unafuela jonche bangu. Inde. Nanga ile ndini yani? Ine mai wanga adali nyangu. Nyangu? Ina la bwino. Kwamba nanga ile ndini yani? Ine tina langa ndi John Chirembwe. Kwani mukuthayaso? Ine ndikusatirane bambo. Ai, usanditsatire msungwana. Ai, ine ndikusatirane kwisanano. Kodi mtsikana wanditsatiradi? Pajatu ndati ndikutsatirani bambo. Kodi paja munati tsina anu ndinu John Chirembe. Kodi nanga pachire pano mukutani? Ai, ndikufa. Kufa? Muferanji. Inde, ndiyenera kufa ndipeze ufulu wanga. Nditendeka. Sawa. Koma ine ngakhale ndili wakuno kumulanje ndidamva zambiri yanu yabo. Anachita kuenda kusanditsazira. Mani, sana ine. Ndakutendera chiyani kutoka mabani. Ndinapha munthu ndikudula mutu wake. Munachita bwinoti chifukwa munthu uyu amachivutitsa. Zomwe munachita inu ndi zomwe mfumu iliyonse idakachita. Yayi, sinali zochita za munthu wokonda kuchita zoyipa. Ndipo tsopano ndiyenera kufa. Dzina lanu kufa. Nimafuna kupeza ufulu koma ndapeza imfa. Ndinamenya nkhondo yofuna kupezera ufulu anthu wanga koma sindinaupeza ufuluwo. Imfa basi ndiyo ufulu wanga. Musayi, tiyeni ndikugwireni mkono tithawe. Yeah. Mtsikana tawiratu asana kupeza. Mtsikana tawiratu. Chifukwa ine ndikukaonana ndi Mulungu posa chedu. Chifukwa Mulungu yekha ndiye adziwa. Iye yekha ndiye angamvetse. Ndikhala pa ufulu wakumwamba tsopano.
Manzera sewero la da Feranji momwe tamva mazunzo omwe amalawi adakumana nawo pa nkhondo yolimbana ndi atsamunda. Analemba seweroli ndi Lucius Chikuni. Like, share, Malawian Cameras, right.